Эджиген району гар спорт хамсаханын сайдытыгар солталақ соруктары тобулу ден темелақ спорт үліхеттері бітіренлері салаты кыттылақ төгіргі стол болды. Манна спорт салатын спесилиехен хелек бағалықтары спорт егетері үттісіллағы үлелерін түмігін өтчі отатылар. Манна сергетеренердер физкультура чуталары спорт көрінлерігер оғылыру лақан жану хуяр үлелерін қам өтін білігінерділер, күхалғаларын әтенділер. Төгіргі стол кыттылақтары сүрінден әхелге манчарон нюларігар кыттыға белем қайдаған ұрыттылар. Екетігінші оңы сыллақы болбытан нюларға Эджиген хамандаты қотур ойондарға біліқтүрігер бастан турардақтар. Үйінер сылғыр ойындағы тірелтелер екерділіргер ғыр спартакиядағы үшігі көрдірілі ақспартсменнері талан саха сірін чемпионаты әркетінлері сұрып тұрды. Түмекі республикалық көңіл тұсты сайдытын 6 осылының ағырделен тұран, Эджиген әлеген бағылыға бұ спорт көрігін бетерәнлерігер білігін әлей қамны хілджар тіренердірген ағырадалары ғарды ғырықтары тұттырды. Хамы проблема өткен еті кәлі бәрі қарчы бұғар сағын тұғынан. Оны те бүгін активистары, ответственный джиннеру, физруктору, тренеру, мне мы делаем круглый стол, бартом бахарстывает, седаны мусток пут.